Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ing, kơmơi mơđung tơlơi yăt lê ruă ruê kơ tơlơi hơdip abih bang phung djuai mơnuih, ră anai ta ƀuh dŏ tơlơi lu anih, lu kwar, lu tring, dŏ kơ tơlơi čang rơmang, kiăng hmâo tơlơi rơngai hăng tơlơi đăp năng. Yua anŭn tơlơi rơngai ta čang rơmang anai met wa, ta ƀuh lŏm ta tơlơi ta dŏ kơƀah. Tơlơi rŭng, laih dơ̆ng tơlơi pơngăt pơngañ, laih lu bruă yơh ta ƀu ƀuh ôh, yua anŭn ta đing ta rŭng yơh. Tơdah ta hmâo tơlơi pơmĭn kơjăp, tơdah ta thâo krăn kơ ta pô hlơi ta jing, ta hmâo rŭng samơ̆ ta tơlơi ôh ayŏng adơi. Anŭn mơi pơđung guah anai kơ tơlơi mơtă brơi kơ ană tring ƀuôn sang ta giăm truh thŭn phrâo laih. Anai lĕ jing guah anai lĕ jing lơ 15 blan 12 thŭn 2023. Dŏ 10 hrơi dơ̆ng. Ta ƀuh kơčưm nao kơ truh hrơi Noel. Yua anŭn kơ abih bang ayŏng adơi ah, plơi pla, brơi ih hơ̆k mơak, prăp met pran jua, laih dơ̆ng hmâo tơlơi ƀuh kơang, rĭm tơpul djuai mơnuih, ta hơdip lăn ala čang jai, ta hơdip lăn ala anai. Anăm yua ôh kơ tơlơi pơrŭng sang anŏ, anăm yua ôh tơlơi pơngăt pơngañ kơ ană tring ƀuôn sang, laih dơ̆ng pơčut tơdruă ngă ayăt lu bruă. Yua dah tơlơi hơdip mơnuih ta mơ̆n la anai đa lu kơ tơlơi pơngăt pơngañ, tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, đa sum ao čut, đa deh đĭ, đa bruă mă lu yơh. Samơ̆ abih bang bruă brơi tơlơi pơdơi kơ tơlơi anŭn brơi ta thâo hơ̆k mơak. Ta hmâo hơdip guah tlam mông, anŭn tơlơi yôm kơ ta pô ayŏng adơi. Yua anŭn kơmơi hmâo mă hăng tơlơi pơhing phrâo kơ mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Yua dah arăng laĭ tă rĭm tring, rĭm kual. Ră anai kơ ană ƀuôn sang ta anăm mă bruă tui kơ Yuan tă trŭn hơdră kơ pô ôh. Laih dơ̆ng brơi kơ ta thâo răng kơ ta pô. Hiư̆m ta răng ta pô, brơi ta thâo krăn kơ ta pô hlơi ta jing. Anŭn kah tơlơi yôm kơ ta pô. Yua dah Yuan ñu hơdip hăng ta ƀu ñu hơ̆k mơak hmâo deh đĭ. Ñu hơ̆k mơak hmâo bruă mă. Hơ̆k mơak hmâo sang dŏ. Samơ̆ ñu hơ̆k mơak. Ƀu djơ̆ lŏn ñu pô, sang dŏ ñu pô, deh đĭ ñu pô ôh. Ta rin ƀun tơ mơ̆ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Samơ̆ ta hơ̆k mơak, ta jing arăng yap ta lĕ mơnuih jing pô keh kăl pô lŏn. Yua anŭn tơlơi yôm kơ ta hơdip lăn ala. Tui Yuan mơ̆ng miền Bắc tih, mơ̆ng Hà Nội tih ñu trŭn pơ ta ñu hơ̆k mơak, ñu mưč mač kơ ta. Lĕ mơnuih mơtŏ, lĕ mơnuih thâo pho, lĕ mơnuih rin, lĕ mơnuih sat. Anŭn ñu mưč kơ ta, ta anăm pơngăt kơ ñu. Ñu mưč kơ ta lĕ ñu mơ̆ng ataih. Ta hmâo mưč kơ ñu ôh, ta mưč ñu lĕ ñu ƀu hmâo lŏn dŏ ôh. Anŭn tơlơi anai lĕ ta hơ̆k mơak ayŏng adơi ah. Yua dah arăng Yuan yua arăng phê duyệt mơ̆ng lăn ala tar ƀar hmâo 180 pơčah. Thâo krăn mơ̆ng đưm laih ta jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn hơnai Yuan ĕp nač mơai tăm ñu mă mơ̆ng kĕ hơnai hiư̆m pă kơnah hơdră. Mŭt pul ñu kiăng ta mŭt tŭ ơ hrŏm bĭt. Ih thâo mơ̆, tui ñu brơi nao Y Thông, nao Y Thông, nao pơ anih Nha Trang, nao pơhiăp, ruă wê, nao đại diện brơi. Yua anŭn ta ƀuh ñu soh, ih ƀuh yơh. Tơdah ñu sa čô mơnuih lŏn čar Cộng sản Việt Nam anŭn lĕ ñu tơpă ñu lĕ. Ñu pô nao pơdah, ñu hmâo mưn dŏ ƀe măng ôh či. Yua kơ kơmơi kiăng pơtă ruă ruê Yuan pia pơhiăp Yuan ñu yua mưn dŏ ƀe măng. Jing ñu lợi dụng ta, ñu mă ta anai yơh. Tơm, laih dơ̆ng pô ta hiăp, kiăng kơ ñu. Ñu tơm hruh ta, laih dơ̆ng tơlơi pơhiăp ñu. Dah, ih ƀuh, tơlơi tlĕ ƀơi arăng. Samơ̆ ăt arăng thâo mơ̆, arăng ƀu djơ̆ mluk, ƀu djơ̆ ƀu thâo kơ tui hăng tơlơi abih bang bruă kơ ñu, arăng thâo tơ ñu ƀlŏr. Samơ̆ arăng lăng lăng hĕč toan tơ ñu, arăng sem lăng abih bang bruă hiư̆m ñu ngă. Yua anŭn met wa. Kơ tơlơi anai mơi yơh kiăng yơh lĕ, kơ tơlơi tŭm klum ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn ră anai ayŏng đaŏ miet đaŏ wa, dŏ čar tač rơngiao, đa lĕ ƀuh hiư̆m bruă anai. Đa lĕ ƀuh kâo mơnam tơgơ̆n đa kâo, đa lĕ ƀuh kâo anai čơkơlĕ pơpur kâo anai, ƀuh kâo anai hiư̆m pă kâo ƀu khĭn dah. Huĭ arăng ngă sat kơ kâo, yua dah kơ kơdih kâo čơkơlĕ ngui pơ Việt Nam. Đa kâo čơkơlĕ čuă amai kâo, čuă adơi kâo, đa čuă bơnai kâo, đa čuă ană kâo lŏm ta yơh. Anŭn abih bang bruă ƀu khĭn pơdah ôh. Ih ƀuh. Yua anŭn anai ayŏng adơi, mrô sa kơmơi mơtă met wa, ană tring ƀuôn sang ih ƀuh laih. Hlơi pô ñu glaĭ, dŏ lŏn čar tač rơngiao laih, čar Mi laih, glaĭ pơ Việt Nam. Yuan ñu lui mơ̆? Yuan ƀu lui yơh. Tơdah ih hơdip, ih hmâo sổ đen hăng arăng laih, lu ƀiă ñu brơi dăng ta pô. Ngă dăng ta pô. Anŭn yơh. Mơ̆ng ngă dăng ta pô hiư̆m pă, ta hmâo đăp năng mơ̆? Ƀu hmâo ôh. Hmâo tơlơi rŭng, laih dơ̆ng tơlơi ia drao. Ih ƀu tha laih, ăt glĕ, hiư̆m pă glĕ mă, pă plơi glĕ, pă glĕ pơ Mi krong hơdip mă blan, dua blan djai yơh. Đa hơdip mă thŭn djai yơh. Yua hơget ta kiăng glĕ lĕ? Hơget tŭ yua ta glĕ? Dah ta glĕ anŭn lŏn ta rơngai glĕ mơak, tui hlơi ta glĕ mơ̆n pă. Ta anăm đing ôh kơ bruă ta ngă. Brơi tơ ih mă hur har pơtô ană biă tơ ih. Pơtô ană čô tơ ih brơi thâo tơlơi Jrai. Laih dơ̆ng kơ thâo bruă mă. Laih dơ̆ng thâo gum gôp. Yua anŭn tơlơi yôm. Ta sa čô amĭ, sa čô ama. Anai hiư̆m pă, tui kơ ƀuh lŏm ta kơ ană ƀôn sang ƀuh bruă Đêga, anŭn bruă arăng, arăng hil ta anăm ngă ôh. Laih dơ̆ng arăng mă lŏn ala ta anăm ngă bruă arăng ai arăng ta hơđong mơak ta ƀu ƀơ̆ng ta čem ană bơnai đôč wơ̆t. Čem ană čô đôč wơ̆t. Pơ ană plơi pla hiư̆m pă. Ñu pơtô hĭ ană biă kơ ñu. Ƀôdah ta rơwe sat kơ arăng lĕ, ƀôdah ta ñik Cộng sản Việt Nam, ƀôdah ta pơdah tơlơi soh Cộng sản Việt Nam lĕ, mă lŏn, tŭ juă tơlơi đaŏ. Ta ƀu dưi glĕ ôh. Dah ta glĕ ta ƀu brơi ôh. Tơ anŭn yơh ƀing dŏ pơ Mi ñu lĕ anŭn. Ñu pơtô ană biă anŭn. Đơn lơ tơlơi kâo pơhiăp anŭn ƀu djơ̆ kâo lĕ abih bang tơm klôm ôh, pô hlơi glĕ ayŏng adơi ah. Brơi ñu thâo pơmĭn, pap kơ ñu đa. Yua dah Cộng sản hơnai Yuan biă điểm nóng hơnai ñu ƀu lui kơ ta sa mta kơ ôh. Ñu ƀu hmâo djă rơbŏk, ñu ƀu hmâo djă phao, ñu hmâo djă kơt ôh, ñu pô ñu kăn nơngui hĭ ih lơ̆m hă. Ră anai ih thâo mơ̆, ñu brơi hlơi ngă. Čô ih, gơyut gơyâo tŏng ten ih, tăp năng ană ih pô yơh. Ñu ngă ih. Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu hơơi ôh prăk ñu hàng tỷ anŭn. Ñu thâo pơluč hĭ ih ñu čang mơ̆. Yua anŭn tơlơi kơtŭm klông kơmơi kiăng mơtă. Met, đa wa, đa ayŏng, đa adơi, đa ơi. Brơi ih dŏ čar rơngiao ih dŏ gret. Laih dơ̆ng mă bruă kơ ană ƀôn sang ta yơh, anăm hmư̆ tui kơ hiăp Yuan, anăm lĕ luh kơ arăng plư ôh. Tăp năng kâo glĕ kâo tha lĕ kâo dŏ či glĕ ngui pơ lŏn čar kâo yơh. Ta ngui sat lĕ hiam ih glĕ truh, ƀu lĕ ƀu truh ôh. Samơ̆ hiư̆m pă, ih glĕ ih khŏm tui tơlơi phiăn ñu brơi yơh. Tơdah ih hiăp ƀu djơ̆ ôh. Yua dah ih glĕ sa čô ih dua boh mta đôč. Ñu nao hơrbăn hơrbâo mta ñu lăng ih. Laih dơ̆ng ñu hmâo mơ̆ kơ ih Yuan anai thua trơn anai đi trơn khăk tăm ñu ngă. Ƀơi anai ñu brơi ană ih, tăp năng ñu brơi čô ih, tăp năng ñu brơi miet ih, tăp năng ñu brơi ama ih yơh. Ngă ih. Hiư̆m ñu ngă, brơi hăng kơčŏk ia tra. Ƀôdah kơčŏk ia kơphê, ƀôdah hăng sal keo, ih djăp yơh. Tơlơi anŭn kơmơi mơtă, ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai brơi ih khŏm răng. Yua dah rơnŭk anai rơnŭk ñu thâo yơh, ñu thua yơh, ñu hmâo tơlơi dưi ôh. Ñu ngă lăng kơ, ñu pŏng lăng kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Ñu hiăp lăng kơ. Ñu thâo ñu ƀu hmâo tơlơi dưi, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Ñu ƀuh kơ tơlơi geh găl, ƀu djơ̆ ñu ƀuh ôh. Ñu mưn, arăng hiăp ñik djăp čar, Liên Quốc ƀuh, ƀuh mơ̆ ñu, thế giới ƀuh mơ̆ ñu. Ñu thâo ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Ñu hmâo mơta met wa, ñu hmâo mơta. Hmâo tơlơi mĭn ñu hmư̆, ñu ƀuh, ñu mĭn mơ̆. Samơ̆ hiư̆m pă. Ƀuh ñu ƀu thực hiện, kiăng čang čê ñu hơdip ñu. Ñu iâu sống ngày nào vui ngày đấy, ñu lĕ ƀu. Anŭn Yuan cộng sản ñu lĕ pơtăn. Giết ngày nào được ngày đấy. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anai abih bang bruă ih anăm mơ̆ng anai tơi. Ră anai ih thâo yơh. Mơ̆ng lĕ nao pơ anăp lĕ nao yơh. Khă dah amĭ, khă dah ama, khă dah ană, tơmơ̆ dŏ pơ anih lŏn čar tơpơngư. Brơi ñu pih ƀơ̆ng jơ̆ng jeh tŭ tŭ pô, ih anăm pơit kông ngăn tơ ñu. Tơdah pơit kông ngăn tơ ñu tơlơi anŭn lĕ jing pơrai tơ ih pô. Prăk ih brơi ih mơ̆ ngă sang ngă pơ kơ ñu mơ̆, ngă jơlan ngă pơ kơ ñu mơ̆. Lu mơta yơh ngă pơ kơ ñu sa lŭt. Samơ̆ brơi ih thâo krăn ră anai ta mă bruă. Tơlơi ta lăng, ta lăng ta ƀôn sang. Hiư̆m pă tơlơi ta lăng. Tơlơi lăng. Brơi grăp mơnit mông ta mă bruă ta ƀôn sang. Ƀu kiăng ta thâo hră ôh mă. Mrô sa ta thâo gum gôp, mrô dua ta thâo čuh lŏm, mrô klâo ta thâo pơlir. Tơlơi anŭn yơh. Anŭn Hồ Chí Minh ñu lĕ mơ̆ ƀing Yuan klin ñu lĕ hla hiư̆m pă. Người lớn làm việc lớn, người nhỏ làm việc nhỏ ñu lĕ. Yua kơ ñu kiăng lĕ. Mơnuih prŏng ñu yua bruă prŏng mơ̆, mơnuih hơđeh yua bruă hơđeh mơ̆. Mơnuih mơtuôn ñu yua bruă mơtuôn ñu mơ̆. Anŭn kah ta thâo jing. Ta anăm tơkơn pô anai ƀôdah bang pô adih. Nao kơ pô anai ƀôdah nao pô adih. Anăm bang kơ arăng mrô sa ta ngă ta pô lŏ. Ta tui yơh. Hơget ta lĕ ta ngă ta pô, ngă ta pô kah ta thâo mă bruă ta đang ƀôn sang ta pô. Tơdah ta ƀu thâo ngă ta pô ta kơpăng anai kơ ayŏng A, tơgơ̆n anai ayŏng B, tơgơ̆n anai C. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn tla dah kiăng kiăng kơ arăng. Pô ƀôn hơgŭm prŏng, pô mă bruă, pô tlah kơđi, ƀu djơ̆ ñu ƀuh, ñu ƀuh yơh, ñu thâo yơh. Samơ̆ hiư̆m pă ñu dŏ lăng lăng ta ană ƀôn sang ta. Sa ai mơ̆. Tơdah ñu nao lĕ pơ ih nao wĕ, nao wĕ anŭn, ñu ƀu găl, ñu soh tơlơi phiăn. Sang ih lĕ bruă ih hlâo, sang kâo bruă kâo hlâo. Anŭn kah, ñu djơ̆. Anŭn ta hmâo tŭ ih tŭ sa boh ƀôn. Sa boh sang ñu čăm mŏ ană ñu pơtô ană biă ñu ih ƀu hil ôh yơh. Samơ̆ ñu nao truh tơlơi djai pơrŭng ngêñ pĕng sang iâu gah. Tăp năng tah ană ñu čuh tơkai tah bơnai ñu biă djai yơh. Drah dŭng ta hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn ană ƀôn sang ñu nao khă. Ư tơdah ñu ƀu hmư̆ hiư̆m pă, ñu khŏm tŭ tơlơi phat kơđi, čăm ƀing, tăp năng ră krư̆, tăp năng ră djai ñu. Anŭn, samơ̆ ta khŏm ngă. Anai kơ ƀuh ană ƀôn sang ta hă anai plơi pla ta ƀuh, mơi ƀu dưi ngă gih, pơrơngiao gih dưi ngă, mơi ƀu dưi ngă ôh. Ƀuh hă tơ. Arăng mă bruă lĕ mă bruă pơlăm, ƀu djơ̆ mă bruă pơrơngiao. Pơ ta lĕ hil kơ Yuan. Pơ ih ƀu hmâo pơrơjơh hăng Yuan, hmâo pơrơjah hăng Yuan. Ƀu hmâo tố cáo ôh kơ Yuan, thâo mơ̆ ayŏng arăng iâu phat kơđi thâo. Ih pơrơjơh hăng Yuan, khŏm hmâo hră ar, tơlơi Yuan mă lŏn ala, khŏm pơdah, khŏm hiăp đĭ. Mơ̆ng anŭn pô phat kơđi lĕ ñu thâo yơh. Tơdah ta ƀu pơdŏp ôh kiăng Mi đôč yơh lên án, kiăng mơi pơthai đôč yơh pơdah đĭ tơlơi soh sat Yuan. Mơ̆ng plơi ƀu hmâo pơdah ôh. Arăng mă bruă bruă pơkơlơi. Ơ ayŏng adơi, brơi ta pơmĭn pơñen thâo pơklă kơ tơlơi anai. Anŭn Jrai New Free, mơjih tơlơi yet lĕ bơni abih bang ing ƀôn sang hŏk mơak ih sem lăng tơlơi mơđung tơlơi yet lĕ mơguah anai. Lơ 15, blan 12 thŭn 2023 anai. Rơkâo tơ ih prăp met pran jua ñrăng pral hŏk mơak mơ̆ng anai pơ anăp thŭn giăm truh thŭn sô laih. Kơčưm nao thŭn phrâo. Hŏk mơak mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi tŭm nŭm phung djuai mơnuih ană ƀôn sang ta bruă kơ bruă lŏn čar ta či truh hmâo tơlơi rơngai, tơlơi gêh găl lŏn ala ta pô, ta pô. Bơni abih bang.